depuis la région des Pouilles et celle de la Kabylie, en passant par la Rhénanie pour atterrir à Paris, tant de vies de mystères, de voyages qui diffèrent, à la recherche d'un Eldorado, du printemps jusqu'à l'hiver, tant de routes qui se croisent et qui s'imbriquent, désormais inscrites sur mon arbre généalogique. Je suis un enfant de ce pays, fils de Baudelaire ou de Racine, au beau milieu d'autrui, mais en étant fier de mes racines, je suis sans doute pas le seul détenteur d'une telle richesse, d'un beau mélange d'ADN qui mute à toute vitesse, mais les avis divergent sur toute cette opulence, sur cet éclectisme ambiant que représente notre France. En temps, c'est balivernes, pour des raisons diverses, la déraison, l'ivresse, l'ignorance ou la faiblesse, ce mélange chromatique, on veut le voir triompher, mais ce panel de couleurs est coupable d'exister. On en est à se demander à quand l'arrêt. Mes mirettes s'humidifient de façon instantanée, mais je me suis tantané, et ça depuis tant d'années, pour vivre mon histoire que j'aime tant narrer. Finalement, c'est vrai que je me sens pas montré du doigt. Je suis blanc et je fais local. Je l'ai ressenti plus d'une fois. Mes origines deviennent finalement virtuelles, car on sait qu'un cliché dépasse rarement le visuel. J'avance et entends certains raisonnements dans ce pays, qu'un noir plus français que moi soit vu étranger par autrui, qu'un français musulman soit dur à concevoir, ou que le métis à moitié blanc soit perçu comme un noir. Regarde ma tête, ma diversité génétique, être fier de mon pays et de mes origines de façon frénétique, à chacun ses codes, sa culture originelle. Je suis blanc, je fais local et je mange pas de chat pour un Noël. C'est à se demander si nous savons aimer notre époque, la comprendre et l'accepter, la rendre moins équivoque, car sur la ligne de départ, certains sont pieds et poings liés, c'est sûr, je l'ai constaté, oui, je ne vais point le nier. On avance tous sur des chemins plus ou moins sinueux, qui dépendent de préjugés plus ou moins insinués et de la peur d'autrui, qui se reflètent dans les yeux. Je suis français comme lui, mais lui, il l'a oublié. C'est vrai que parfois je me sens coupable, incapable d'expliquer pourquoi je fais plus local qu'un autre petit-fils d'immigré. Nous avons la même histoire, mais pas le même traitement, car a priori celui qu'on appelle le français de souche est blanc. Mais heureusement ces idées peu sensées ne parcourent pas toutes les pensées. La minorité fait du bruit et se fait encenser derrière les réseaux sociaux et prend tout son sens et réouvre tant de blessures difficiles à penser. Mais je garde espoir, pas question de renoncer. Un français reste français, noir, blanc, jaune, clair ou foncé, sourcils froncés. J'apprends l'histoire de ce pays, son histoire qu'il a liée à ce qu'on appelait les colonies, et je vois la flamme grandir. Je vois des frères en souffrir, tant d'êtres humains morcelés, ayant perdu le sourire qui doucement encaisse. Voit le discours régresser, car plus un puzzle à deux pièces, plus il est délaissé. Ce monde serait peut-être moins moche, atteint de cécité. Le borgne qui serait roi verrait peut-être la nécessité de nous ouvrir les yeux pour qu'on puisse enfin le voir, car ça nous importe très peu, qu'il soit blanc métis ou noir.